Hai Sobat Dolan, saat ini saya sedang berada di Selondo. Sebelum saya mengajak Sobat Dolan semua mengeksplor Selondo, saya ingin mengajak Sobat Dolan semua melihat secara langsung jalanan ekstrim menuju ke Selondo. Selondo adalah sebuah lokasi wisata alam yang berada di salah satu sudut Desa Bakalan. Desa tersebut terletak di Kecamatan Purwantoro, Kabupaten Wonogiri, Provinsi Jawa Tengah. Selondo terdapat sebuah jembatan yang biasanya dilalui masyarakat yang hendak beraktivitas menuju tempat lain. Suasana di sekitar jembatan Selondo sangat cocok untuk menyepi dari keramaian kota. Tentu saja keindahan alam di sekitarnya membuat lokasi tersebut cocok untuk berswafoto ria. Sobat Dolan, Desa Bakalan kaya akan destinasi wisata alam dan juga destinasi wisata spiritualnya. Desa Bakalan, banyak sekali terdapat wisata alam dan juga wisata spiritualnya. Semisal di Gedung Giono, Masjid Tiban, Jaritan Gede, dan Randu Alas. Juga Selondo ini. Selondo ini merupakan salah satu destinasi wisata alam, sekaligus destinasi wisata spiritual. Ada hal menarik lainnya di Selondo loh guys. Terdapat sebuah kerucukan kecil yang begitu indah. Gerojokan Selondo ini berada di antara dua tebing batu dan dua kolam kecil. Dan sungai di bagian bawahnya sering dijadikan tempat nongkrong para wisatawan. Lokasi gerojokan tidak terlalu jauh dari areal persawahan dan jalan raya, sehingga dapat dijangkau dengan waktu relatif singkat loh guys. Namun karena belum dikelola secara profesional, daerah wisata tersebut masih sepi dari petugas keamanan maupun penjual makanan. Oleh karena itu, diharapkan para wisatawan berhati-hati saat menghabiskan waktu di gerojokan Selondo. Dan juga pengunjung disarankan membawa makan minum secukupnya, sehingga tidak kehausan dan kelaparan loh guys. Sobat Dolan, yang menarik di Selondo ini adalah bertemunya sungai
dua arus sungai besar yang menurut istilah Jawanya adalah tempuran. Keindahan pesona destinasi alam dan destinasi wisata spiritual di Desa Bakalan, wow, cukup keren. CTD, Jendela Budaya Nusantara. CTD, jangan lupa bahagia.